Ya con eso queda ya. Oye, las tarjetas nada más las puede ver cada quien, ¿verdad? No las puede ver el equipo. Team Cap, los turnos deben de ir Team Cap, Team Ironman, Team Cap, Team Ironman. O sea, ellos empiezan primero. No me quise referir a eso. A lo que iba era que tiene que ser cruzado. O sea, no puedes tocar al jugador de Team Cap y al jugador de Team Cap en el siguiente turno. Sí, uno y uno. Se quedan. ¿Qué salió él? No, pero se le salió la rojita. No, pero todo viene un rojo y dos. No, no salió. Estaba equilibrado. Ah, me salió Punisher. Dicen que era bueno. Lean sus tarjetitas y vean si hay alguna que no entienden. Ah, pero Punisher es Team Campo, ¿no? ¿Cómo sabes? Rojo es Iron Man, azul es Cap, negro es Parcial. Ah, no, me salió Wasp y Iron Spider. ¿Alguien no tiene cámara para...? Ya vi que todos tienen celulares chingones. No, la foto de lo que sacaron. Rincon está chido, güey. Rico. ¿Cuál es mi rara? No tengo rara. Sí, pero son los cap, güey. Tú tienes que agarrar nada más los que son cap. Ah, no, mi rara es Punisher, ¿va? O sea, todo es tuyo. No, por eso, por favor. Ahorita le pones a Mario Benz que sí. Sí, no, tengo que agarrar, por ejemplo, las dos de cap, ¿no? No, güey. Espera, por equipo. No, yo quería el Punisher, me salió Punisher. Ahorita vamos a ver. Yo tengo dos rojas nada más. Ajá. No, eso no todavía. Mario, una pregunta. Y aquí, por ejemplo, me salieron estas. En tu cap. ¿Cuál es el Iron? ¿Este es el cap? ¿No ves Iron Man? Este es neutral. Es ya negro, mientras que estos se ven levemente azules. Me quedo yo con él. Ajá, lo demás se lo paso a la derecha. Porque el jugador de la derecha debe ser contrario. O sea, que él me va a dar el Shukul. O sea, a ver, Mario, tengo que agarrar una de aquí ahorita y pasarla. No. ¿Vas Las a dos que pasarme? usan tu facción, las pasas. Ok, Estas son dos. mías, son mías, Estas las dos quiero me yo. las vas a dar. Y estas se van para allá, voy para la derecha, ¿no? O sea, vamos a hacer así. Yo te voy a dar a Luke Cage y a Punisher. Lo bueno que es tuyo, güey. Nomás es para que me lo prestes ahorita. Sí, güey. O sea, ya lo tiene, güey. Ah, y también te quedas con la...